Кенники бес ылга саха сергер олорор жен олорор жени туту көддөрүтө икки төгөл кериңөрдөдө. Быйыл 90 уттан сагалан балаганы игадери үс тыгынчаттан такса жөөлөгө килди. Нелене олорор условиятын тупсарыга сударыстыбатын көрүлөр өйө бүлтө хүкүс болар, онуха арас программаң оглан олоко кирер. Бүтөхик бес ылга 15 тыгынчаттан такса же керген сударыстыбы өйө бүлүнөн туганда. Отон быйыл 600 тыгынча квадратный метр еннеак же тутулан үлөгө кирехтех. Үләхамытын Екатерина Мосова білісті. Берт үйріяқтық тұттан қаптан Николай Жетін осатын Остолын үйріну көбіз көнігіна тәңден берер. Үз ғолақ ғыл әдергеділі ат сүйрер елінен абраныңым. Өсте ұғыны қары үрдіттен дәлейдік тұттарғына толыру қачылығылақ оңыз тұқтырам. Икке дәсті ақ сыла сырдық жиелерін поясниковтар сударыстываттан субсидия тұғанан қылғыз кәмегер өрес бұттар. Бейбес болам бұд, мөлеуін үкі үйіз тұңчының бұд бұд. Оны жәйбі тақ квадратный метрі беске аға тауған квадрат болықтаға бет. Оны бұйыл перестрой, оң перестрой бұдың орды бұд, бағыстрой сөкелдер дебет. Елдархан Егор Бәлсірекетінші 15 сылғы республика сударыстығының мұнығар туға айтыттан. Екетінші 16 сылғы барты 600 тыынчы квадратный метрі еңіне ақ тұтуыны үліға келдер еқті ақпет. Олы бетер 5 сылғы көрдеріне екі түгіл куғар еқті ақпет. Мандық бағырқай болан қарбақ онына сақалыныр тұрғытақ жәлері суық оңыруыны, онына олырат жеф ондаты табағастақ болуытын үлдетіне. Етеніне тастан келдерілер тұту материалын сол бұйыны күтті ұқсат сетімне ақ. Өсі ағанырар сыл бүтуіде тұту бұлана еті күрдік жапчы білден олық жағақ бір тұтақ салатығар үлі бардам. Ол түміге қуағана суық. Бүкінгі сору ксеттон 5 бригантан тақса сетті. 11 ұйыстаты ұпсай төсіз бұған сетті тұғынша квадратный метрі еңі ақ жевілі акидді. Ол бұлырыңыны қытадыңнан көрдіқі 16 бірігінен үрдік. Қалбыт сүйстудың үст тіңінші квадратный метрі еңі ақ жені үлі әкелдер әш бұлан ақпыт барта объекті бұ барта білілер. Джекузгей қорат сайсары ұрайуына. Стройкон компания 16 әтесті әк ұлған жені бүкіндерге істері тастары селігін істерәрі үлі қамнас тегінен олырыр. 195 квартирала қаллаңы қарбағар үрдікті әк тас тұту олуға бұлырғын ұрылан баран бұйыл бітті. Бұл кварталға бұл хүббалықта мастиялар балдыр, қатайшта. Үтегелері бартын, оқын ұқтағыт, онына премьеріні маңдық келер тұтан тағар ұқтағыт. 16 тәтайшта, 12 ден тұтақтағыт. Тағытан әттеққай білген республикаға 600-тен тақса тәрілді, тұтуынан жарықтанар. Әтінтен стройкон тәрілді бір опытта ақтыра. Сүрбі сыл бөйгеға үлелен Саға театрын Артикатағы культура институтын күрдік бөдің объекттары тұттар бұта. Түрт сылтан бәтті қарбақ жеттен ұлықты оқтыру көрі программанан ұс нераға уанша жені тұтты. Білінгі тұрғынан республикаға 130 сәтті әлбақ квартиралағы жие жәндеді. Оныға тұтатшылар бастан көндейін оңыран баран бүтінің тұтан тағарар болан бір түргенлік бітірелілер. Жаманыға жие өт бөғатағы боларығар қаянда бір-біркені ағықтақ. Ол экспертизін бір бұт проектақ жие уже официально государство контролға керір. Әнінің қайсыз олары бұдан тұпсар. Еті қыра жейлері ұлған әтті қантон. Ұлған жейлер барда проекттары экспертизіне бәхетін ағынады. Ағар. Тұтырғын әгір бұлырын онына бұйылғы сылдағыны сочоты суық кемден эксперттер әтелілер. Етірәрі барда нар аңе бол батақ. Үстік кем күрістегіні күйірден кем қайсыз толақты күлелебіт ол көліғіне тілілер кеме келілі. Етінтен сәдіптен риалтырдар жие саната мантан салғы өрі тақсы әдейірден тұттыналылар. Бәлетер болаққа жекузгайға күн бүгін саңа тас тұту 1 квадратный метрете 1-2 тұғыншаттан 15 тұғыншаға дері қалбаңыр. Бұйыл 2-2 ғарғы 1 хостах студияны лақы хөпсіп, әйіл примерні нүк жүсін алыр болықтыра, бағар қырытық чепчен хөп, застройшіктен тұтылықтақ. Антон 1 хостахтар, ұлақан квадратуралақтар, 1 квадратуралақтар білген 300 ғар застройшікі хөп. Таричны рынықка әрге жейлер чепчехтірі. Например, әрге бағай көпіділер, хрущевкалар. Жие уат сығаната ұрғынығы батыған қонан тұрдағы ақсын үрден ері әлбәқ түгентен түрөтті ақ. Оны қайдағаме үйінен тәхінден берер қылын сөпті. Бұл жие бәтін әрі тұтутын бол баққа бе инженері әтін, олата электроэнерге әтін, ұтын, ғағын, ағаларға квартальный ұлақан сеттер ағаларға көмінады. Оны оғылы ұрағылығын қорат бәтілін арғылар.
Эти вот на квадратный метр бир вонча тенча. Ну хлора автон тенча ты бир вот лахана вон тенча на квадратный метр на бир тенча ты бир вот лах бир тенча уже дамер угар все тяга на угар. Это бир метод основной метод этого. Онтон билингите касаме мөлүйүнен сууманы бийде ууран бирер ортода дохоттагылга кайтарбат. Олхин жөнүксе ес күз кийден туран ипотеканан жи атылыргар тиер. Мартынафтар эрдеттен булаандан бир костоо квартираларын атылан баран алтыныга ипотеканы ыйталасбыттыра. Өр күттер бетага хоруй эки күнүнен тигинен келбите. Риэлтордор Сбербанга бәлләре мен данный бер бун интернеттен ыптыра. Онтон ханандан эки күн аспатага болу разы туах келбиде. Адабрение дин, ха, он такой ракелен. Документ битин оңуттурон, жей битин булан, качыбыт түхен, ныраңы жоннорга, татылабы жоннорга ыытан, ине канамыт уже олору таңы жей бидер. Государство өйбілдәғ ипотека программата аспыт сылтын олоқы кейлер. Уан бір біргеннақ ипотекаға бұлырын 2 миллиардтан тақса солковайдағы үпқаршы тұйрылыбыд. Бұл 4 аңар миллиард ұрысқоттаныға. Бұл опсая 4 тұйынша кредит берілінне, интен балтыра тұйынша та ипотекас господдержкай. Әлбәқ кейі күн ақсын, хүрбәлі заявка кейлі тұрар. 2 тұйынша 16 сылғы республика дүнен 200 сүрбе тұйынша квадратный метрі еннәқ чағыны жет ұтылуқтақ. Сетіне үтімігінен сөз ағуғын 9 тұйынша квадратный метрі еннәқ кетәқ тұтылуынна. Кейін көң желі ауаттақ күрелі қағалақ базаны намылуғын ұлықтығы Петр Сивсев әдір фермер программаға кейден оңыттырды. Улускен әлекке маны тәне тұйесірін бегетік сайынлары федеральны тұсқолынан бұйыл 200-тан тақса же тұтылында. Екі қайынсқанын өбіленер, әдір ұялылар, әдір специалистерден, бір қайынсқата екіге болағыны тұйесірігер оларыр граждандар ден. Қайда бір әдігінен программаға жоннар кейлерлері өттер болаққа бұл муниципалитеттерінен оңғылы бұл Словен тупсары очертын бәрәдегінен барар. Онны болағына бұл қаяндағыны кені тұй қағасуатын үләхеті болағына рәкейлерден бол батақ. Тұй хирігер олорор әдер ғыл, әбетер тұй хирігер үләлер әдер специалист, қолуыр бұл бір асты болуын хөп, үшталды болуын хөп. Білден тұран қая бағарар тұту бір келімнік оңғылындағына олыққа жаққа үшігей. Олы бәтер жан сәрге түйелбілен олық сөйбіт сірігер өт көз сандарықтақ, суол естіргілдіқтақ, әдергеділі ұтақара үттіттен болықтақ. Итірі Әлбәқ олағылғы басқа түңетілді біт үгіз ұғайбаға ол мәлігер қалғалақ бапырыс кәміне кәнеғас жәбі ғарылдар болы. Бұл бұл 195 миллион берін тұрып, онына үст сұлысыда бігі 5 түгінші тантаққа берілді бұл частығы бартын инженерінен қачы яқты ақпыт. Үйінер сылғы тұту салатығар бұлан сорық өсілуқан барда 605 тұғынша квадратный метр еннәқ, әлбәқ квартиралақ ғана кәтәқчі тұтылуқтақ. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Владимир Таюрскай, Сағасыра, Күнтен-күн.